Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ July pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 9 maˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 9. Nawˬ dawˇ cawˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hk'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ dawˇ cawˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve a ciˉ daꞈ ve yoˬ. 1912 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Scotland mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awˇ g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e awˬ kanˉ te caˇ leh g'aˇ ga caˇ ve pa taw haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ, mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ, taˇ vaˇ maˇ jehˇ, taˇ hkuiˇ maˇ jehˇ, kanˉ g'a hteꞈ g'a coˇ caˇ leh g'a te ve, oˇ hk'e te htaˇ chehˇ g'a ve, caˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˇ mvuhˇmiˬ New York venˇ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ ca k'awꞈ taˍ chehˇ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca henˇ k'ai leh uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve pa taw, awˬ pa awˬ e chi kanˉ g'a hteꞈ coˇ caˇ leh hpu chi meuˇ meuˇ a ciˉ ciˉ te haꞈ shaˉ leh biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ law ve hk'e te hpehꞈ tuˬ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon passport ve le, passport mvuhˇmiˬ hpaˍ toˆ g'a tuˬ ve passport te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve hk'e le, New York lo k'ai tuˬ awˬ pon huiˉ sha hpawˇ laꞈ maꞈ kaꞈ vuiˬ teh sheˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o yawˇ hui k'ai yaˇ gaˬ-oˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ hui ve yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ chi hpuiˇ cheꞈ ve law ceh. Hpuiˇ cheꞈ ve pa taw, naˆ tsuhˇ clinic, naˆ tsuhˇ yehˬ lo ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hkui chaw hpuiˇ g'uˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, oˇ hpuiˇ g'uˇ cheꞈ ve naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw, nyiˇ shiˉ 14 nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ kaꞈ taˇ k'ai tehꞈ, shaˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ chi hui k'ai passport kaꞈ te teh ve, huiˉ sha hpawˇ laꞈ maꞈ kaꞈ vuiˬ teh-oˬ ve, teˇ hkawꞈ nyiˇ shiˉ awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ-e k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a k'ai-oˬ, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve. Yawˇ huiˉ sha hpawˇ laꞈ maꞈ vuiˬ-a ve teˇ nyi htaˇ, awˬ pa chi huiˉ sha hpawˇ vuiˬ-a ve laꞈ maꞈ kaꞈ ka leh, huiˉ sha hpawˇ tawˆ-e ve a nyi leh, peuˇ kehˇ ve beuꞈ ve, peuˇ G'uiˬsha kaꞈ diˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh gu-a ve, chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Maˇ caˇ maˇ dawˬ, nyi ma maˇ sha, kanˉ maˇ te te tehꞈ naˬ beuˬ ngaˆ hk'a shuˍ-ehˉ jo baˬ ve chaw, nyiˇ shehˆ nyi gaˬ ve chaw chi hpaˇ chi nyi ma luˬ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ ve yaˇ paˍ leh a hk'e hpuiˇ ca cheꞈ tcuh laˇ, hpuiˇ ca cheꞈ tcuh laˇ cheꞈ leh, nyiˇ shiˉ law nyi-a k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh maˇ g'a k'ai-o, chi mo mo haꞈ shaˉ leh ca laˬ ve hpu kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve, dawˇ law ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon lawˬ ve, nawˬ geh oˉ k'oˍ pui ve awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ leh hk'e te hpehꞈ chehˇ ve teˇ hkui, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi laˬ ve ceˇ, Htaˇ hpaˇ hpaˇ, nawˬ kaˇ-oˬ laˇ, nawˬ kaˇ-oˬ laˇ, aˉ nyi suhˆ nyi tawˆ-e ve huiˉ sha hpawˇ-ehˍ, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw tuˬ loꞈ-e-oˬ ceˇ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh naˍ maˇ shiˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ teꞈ hehˉ ceˇ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ teˇ hkui tiˉ yawˇ nyi ma hk'aw caꞈ k'aˍ hk'e le k'ai ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ puiˉ-ehˍ kaꞈ kehˬ sheˍ ve ceˇ. Anˇ jaˇ ve yawˇ, po htoˇ ve aˉ nyi suhˆ nyi huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh awˬ ngaˬ hui yaˇ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaˇ paˍ k'awˇ g'aˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awˇ g'aˇ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ maˇ shawˍ 11 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ ci leh k'ai k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ g'a suh tuˬ ve yaˇ po htoˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ leh hpuiˇ maˇ cheꞈ laˇ k'o ngaˬ hui suh peuˬ tuˬ ve. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ mehˆ g'uiˬ g'aꞈ yaꞈ la leh, yawˇ ve yaˇ paˍ leh geh k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ k'uˉ tiꞈ-a leh hawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ pa taw yawˇ hui hk'a peu-eˬ a shaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, ngaˬ hui awˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htawˇ, G'uiˬsha awˬ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ gu-a laˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve a ciˉ daꞈ-a k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve a le. Yaꞈ sheh, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 9 hk'aw k'o, nawˬ dawˇ cawˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ le. Nawˬ dawˇ cawˇ ve hk'e, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e nawˬ hk'a dehꞈ gu taˍ hpehꞈ-aw ceˇ. Taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ law, g'a te ve yoˬ chi pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ teꞈ te le, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ gu-a ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yawˇ dawˇ a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la cawˇ ve aꞈ k'awꞈ jiˆ peu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ hteˇ mawˬ a ve nawˬ mawˬ a ve maˇ cawˇ k'o teˇ hpawˇ lawˇ k'awꞈ jiˆ peu laˇ tuˬ ve, yawˇ dawˇ gu ve tiˉ k'o ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha gu a ve aꞈ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ, haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ teˇ k'o yaꞈ sheh htaˇ hpaˇ hk'e le yoˬ naˉ, chaw g'uˇ hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yonˍ gaˇ gaˇ hk'e leh maˇ haꞈ yuˬ g'a lawˬ lawˬ hpehꞈ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve chi daꞈ jaˇ ve law k'oˆ ve chaw, haˆ vaˇ vaiˇ shiˍ tcuh laˇ ve cawˬ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ maw la htehˇ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ shiˍ tcuh laˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, ca na maˇ g'a, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, yawˇ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e gu taˍ ve law k'oˆ ve shiˍ la ve. Ca teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ chi ngaˬ hui na maˇ g'a. Na g'a tuˬ ve chi awˬ yanˇ 10 hk'awꞈ, 15 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ maw htaˇ k'awꞈ na g'a ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ aꞈ kehˉ G'uiˬsha gu taˍ ve chi daꞈ a k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te ve gu ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ faˍ ve hpehꞈ la tuˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ tehꞈ dawˇ nyi leh gu taˍ ve te taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve maˇ shiˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ tuˬ ve hkawꞈ taˍ ve ngaˬ hui maˇ gaˬ leh maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ ve shiˍ ve k'oˆ ve chi na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 10 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve Aˍbraˍhanˍ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ pa taw yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo yawˇ paw sha la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a te leh oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ htaꞈ yawˇ ve awˬ nyi ma tehꞈ g'a heˍ a ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ hpehꞈ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'a laˇ le k'o, Eˇjiˇtuꞈ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ shiˍ veuꞈ laˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve pa taw hpaw-e ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ nyi ma k'oˆ leh g'a heˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ paw sha leh k'awꞈ la ve daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a gaˬ daꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Haˍgaˍraˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ shiˍ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ awˬ miˇ ma geh maˇ heˆ leh chi Haˍgaˍraˆ geh k'oˆ leh, Haˍgaˍraˆ htaꞈ awˬ miˇ ma e k'awꞈ te tcuh leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve, oˇ ve pa taw yawˇ g'a dawˇ haˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ chi ve awˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, ka tiꞈ piˇ laˇ ve yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve pa taw, g'aˇ g'aꞈ k'oˍ ve Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a hk'aw dawˇ haˍ tuˬ ve gaˬ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉcaˆ awˬ co-e gaˬ leh G'uiˬsha chaw htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Eˇjiˇtuꞈ taˇ hpaw-e. Hpiˇliˇtiˆ chaw chehˇ kuiˬ Geˍraˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ leh mui caˆ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha Iˉcaˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve yaˇ htaˇ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ca bawˆ la k'o, hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le, yawˇ maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, chaw shiˍ g'awˆ tcuh ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ chaw maˇ dawˇ cawˇ taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na, chaw shiˍ ca g'awˆ ve, chaw shiˍ g'awˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ a laˇ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ nawˬ te ve kanˉ chi hk'aˬ hk'e g'a te laˇ tuˬ le. Naˬ beuˬ gaˬ la ve laˇ, nawˬ ve caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw g'a hpaw-e ve laˇ, meuꞈ ve kaˆ ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ suhˉ jehˬ laˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh naˬ beuˬ gaˬ la ve, hk'aˬ hk'e te gaˬ la le k'o, naˬ beuˬ gaˬ la ve pa taw chaw suhˍ meunˍ g'aˇ hk'a gaˬ g'a suhˍ taˍ ve. Daˍviˆ yawˇ dawˇ ve tiˉ k'o, yawˇ te ve kanˉ chaw, chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ nyi pa taw ngaˬ geh maꞈ yaˇ chi ma cawˬ leh awˬ g'aˇ chi hui cawˬ k'o, caˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ chi hk'e ceh dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ dawˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw yawˇ htaꞈ ceh tiˉ yonˍ tuˬ, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma uiˍ tuˬ, maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ maˇ uiˍ tuˬ G'uiˬsha oˇ hk'e dawˇ ve. Daˍviˆ yawˇ hk'aˬ maˇ dawˇ ve daꞈ jaˇ dawˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve. Chi pa taw chaw suhˍ meunˍ g'aˇ naˬ beuˬ gaˬ leh g'a suhˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htawˇ, venˇbaˆ ca ngawˉ a ve, venˇbaˆ hkawꞈ a ve laꞈ haˉ maˇ shiˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ shiˍ la ve. Daˍviˆ leh chaw shiˍ maˇ g'awˆ k'o chaw suhˍ meunˍ g'aˇ maˇ suh. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha hto piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'aꞈ g'a ve tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve ngaˬ ka naˉ, tawˇ naˉ ka naˉ ve shehˆ ka naˉ ngaˬ leh hkawꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ, oˇ hk'e te k'o yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ geh lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chi loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui gu taˍ ve venˇbaˆ cawˬ leh maˇ daꞈ leh maˇ hteˇ ve pa taw, G'uiˬsha chaw maˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a ga loꞈ te laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ na liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 3 k'o, nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ dawˇ haˍ ve le. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ gu a ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ to kaꞈ loꞈ te laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ geh nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, yaꞈ shi teˇ naꞈ htaˇ nawˬ gu a ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'ai tuˬ G'uiˬsha chi tawˍ a laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo taˍ leh tuˉ taˆ k'oˆ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ te ve yoˬ. Hk'a leh gu a leh te k'ai ve G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le te ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma gu piˇ a le, Iˉcaˆ awˬ tan tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh gu taˍ piˇ ve k'o, ngaˬ hui te k'ai ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ hk'a biˇ na yuˬ leh te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ luˬ tuˬ maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon, g'a shonˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ tan G'uiˬsha chaw teˇ maˬ gu teh laˇ ve cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ ve leh ngaˬ hui gu taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a taw leh g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mawˬ a ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, nawˬ ve kanˉ awˬ ceuˬ leuˉ leh daꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ leh chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve pa taw, nawˬ gu taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha gu taˍ ve lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htehˍ laˇ ve nawˬ awˬ pon lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to kanˉ hk'a kaꞈ gu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ ha lehˬ k'a hkanˍ yuˬ puiˉ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui gu taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve pa taw, nawˬ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loꞈ te la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, cawˇ ve leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o jehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ taˍ leh holiday tehꞈ shawˍ leh toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, mawˇ ca vuiˬ ve mawˇ ca hawˇ ve, nawˬ k'aˇ ha k'aˇ g'a hpfuhˆ caˇ ve teˇ hpaˍ, kanˉ g'a te ve teˇ hpaˍ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh hiˆ nawˬ beuˆ nawˬ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a k'ai g'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ k'ai gaˬ laˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ-oˆ. Haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a G'uiˬsha geh ca chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hawˇ beuˬ hawˇ taˆ te pfuhˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh k'awehˬ lawˬ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve pa taw, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ sheh, uiˍ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ tehꞈ, ngaˬ g'awˇ leh chehˇ maˇ sha ve chaw htaꞈ haꞈ pehnˇ ve k'awꞈ gu na e ve, a jaˇ dawˇ maˇ yaw peuˬ ve chaw htaꞈ dawˇ hpawˇ yawˇ tcuh laˇ piˇ ve, ngaˬ g'awˇ ve chaw hk'oˆ yawˇ laꞈ sheh taˍ leh, bon lawˬ piˇ htaˇ gu na e ve, yawˇ laꞈ sheh kanˇ paˆ uiˍ, awˬ to nyi ma co ha htaˇ, uiˍ ve yawˇ laꞈ sheh kanˇ paˆ uiˍ, teˇ ceuˬ le le yawˇ te puiˉ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ kanˇ paˆ yawˇ ve laꞈ sheh, hkiˬ tuꞈ keuˆ ve htaꞈ gu na e ve, chaꞈ chiˇ jaˇ leh neˇ geh ve chaw htaꞈ yawˇ g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ htaꞈ yawˇ g'a piˇ ve, mehˆ hpfuhˇ ve mehˆ mawˬ piˇ ve, laꞈ sheh hkui sheh suh ve chaw yawˇ gu piˇ, suh ve chaw htaꞈ te tuˬ piˇ, yawˇ laꞈ sheh kanˇ paˆ uiˍ, awˬ to nyi ma co ha htaˇ gu ve, yawˇ laꞈ sheh kanˇ paˆ uiˍ, ngaˬ bon hk'a peu-eˬ yawˇ te laˇ g'a, yawˇ laꞈ sheh kanˇ paˆ uiˍ, awˬ to nyi ma co ha htaˇ gu ve, yawˇ laꞈ sheh kanˇ paˆ uiˍ, ngaˬ bon hk'a peu-eˬ yawˇ te laˇ g'a.